señores, estamos en vivo aquí en Chicago, 2011, febrero primero. Bueno, ya no, ya va a ser febrero segundo, porque ya es medianoche. Pero aquí estamos todavía grabando, pues para que tú veas que los mantengo al tanto de lo que está pasando aquí en Chicago. Mira cómo se ve esto. Yo acabo de paliar hace 2 horas atrás, mira. Aquí hay como 6 pulgadas fácil. No, más de 6. Tiene que haber como pie y medio. Wow, this is crazy. No sé si la cámara puede captar, pero yo puedo, por lo menos yo puedo ver hasta quizás 100 pies, 150 pies. Y ahí para adelante todo se pone medio nublado, blanco. Está cayendo nieve y parece que va a estar nevando hasta la madrugada o quizá más. O sea que si hay pie y medio de nieve ahora, para la madrugada debe de haber como 2 pies y medio. No es chiste, mira, chequea. Lo más extraño que yo vi fueron los relámpagos hace 1 hora atrás. Jamás en mi vida yo he visto relampagueando mientras está nevando. Esa es la primera vez que yo he visto eso. De verdad que esto está bien impresionante. Vamos a ver qué esperamos en la mañana. Volvemos en un par de horas